Ulôn sabe lôn bi pendidikan keu ureuëng droeneuh, hana lé akheun sidroe-droe. Peu keu Teungku Fajri, peu keu beurangkasoe mantong, hana piléh pareut. Geutanyoe harôh na prinsip perjuangan. Hana toleransi di dalam prinsip nyan. Na garéh demarkasi perjuangan ikheun. Ha? The struggle of the, peue ikheun? Demarcation. Hana toleransi tanyoe. Wah, na mangat, hana istilah na mangat. Adoe teuh meunyoe dikhianati perjuangan pacah takue. Nyan baru beres. Hanjeuet di jih mandum ureuëng jeuet tapeugah soe nyang berjuang. Kalon teuntée jih, kadang uroe nyoe awak PA ka PA ka ipeubloe perjuangan, ipeubloe gamba wali, ipeubloe gamba perjuangan, ipeubloe bendera, 5 thon tiga. Jeuet tapeugah awak nyang berjuang. No way, man. Stick you way. Fuck you, man. Keutan le ka ipeubloe-peubloe perjuangan, 20 thon ka ipeubloe perjuangan. Baroe meusigam paén ata turi jih. Palai uteuen toh lé udeb. Uroe nyoe ka jak bangga-bangga ka watée ka jeuet keu lamiet Jawa haram jadah. Ka mandum ureuëng jeuet tapeucaya uroe nyoe. Kan terbukti. Jadi prinsip perjuangan penting. Kedua, itikeuet geutanyoe. Keulhée peue geutanyoe. Pengorbanan dan tanggung jawab geutanyoe. Kiban cara tapeugah haba ngon cuak? Kiban tapeugah haba ngon ureuëng hina perjuangan wali? Wali ka geumeunyeurah, lôn kan lôn peugah kan? Kan hana ureuëng di sinoe kan, hana berhadapan-hadapan. Nyoe berhadapan lôn teunak mai. Kan, nyoe mun tapeugah meulikot kan jeuet keu fitnah treuk. Lôn kan kali lôn kan, kan terekam bahasa lôn. Malah ceurapée bulut hana teupeue-teupeue lôn kheun. Jadi poin jih nyang lôn peutrok bak ureuëng droeneuh malam nyoe, tanyoe bék tapeuhabéh watée ngon gara-gara sidroe ureuëng, hana peureulée. Meutingkat Perdana Menteri nyang ka meunyeurah mantong Malik Mahmud hana. You make alone a stupid thing. So small thing, bahasa Inggris. Ha? Ha? Cleaning peue? Hana mangat dan tapeufuck roh peue kan. Ketika bansa nyan ka dipeubloe darah bansa Aceh, ka diperjualbelikan ikheun bahasa Melayu, ka jeuet keu alat komersial ikheun lam bahasa Inggris. Hanjeuet ngui tujoh keuturonan dan hanjeuet tanom di Aceh. Meunyoe pih ka lheueh tanom teungoh payah tacungke. Nyoe baru geukheun prinsip perjuangan. Keu mudah-mudah tanom ureuëng di Aceh nyan, nyan tanoh aulia. Peue prinsip perjuangan? Itikeuet teuh bunoe beugét. Kana teuh tameusumpah. Hah? Peue nyang terakhir teuh? Rasa tanggung jawab dalam perjuangan nyang rayeuk. Kana teuh tatunjok darah dan nyawöng teuh. Untuk tapeutrok amanah para syuhada nyang ka awai habéh umu. Nyoe penting. Bék mandum ureuëng tanggap bangkai peugah, "Oh, nyoe berjuang, berjuang, berjuang." Kan na file nyan, kan na jejak digital jih mandum. Lôn lagée nyan cit. Mandum ureuëng tanyoe na jejak digital. Peue kheun nyan, nyang teureukam nyan, bahasa tanyoe. Di record, track and record geutanyoe. Jadi geutanyoe bék teumudah teupancing. Beurangkasoe lôn hana lôn peugah keu sidroe ureuëng. Paléng nyang berhadapan ngon ureuëng nyan lôn peugah sabe. Paléng kheun, "Be carefully, my brother. You are my brother in our struggle." Kah saudara lôn di dalam perjuangan nyoe. Tetapi beutôi-beutôi hati-hati ureuëng nyoe. Karena ka cukup jra ka bansa Aceh nyan. Ilôn hanjeuet bahasa peuingat nyoe. Karena geuyue lé Allah geuyue peuingat di jalan nyang beutôi. Sibeurangkasoe ureuëng nyang udeb di muka bumoe nyoe, mandum lam keuadaan rugoe geupeugah lé Allah. Nyan janji Allah. Cuba baca surah Wal Asri innal insana, beugét. Utoe-utoe ureuëng nyang meunang, nyang kon rugoe. Ureuëng nyang saling menasihati di jalan kebenaran dan sabar di jalan Allah. Kan? Baca beugét. "Wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bil sabr." Nyang tapeugah nyoe hak geutanyoe. Kebenaran geutanyoe. Sipa-i nyan dicari kebenaran dan dimita-mita. Tapi jikon kebenaran. Tapi kana ureuëng nyoe teungku hamba nyang ka geusipil itu. Hah? Pakriban cara gadôh nilai akidah jih, nilai Islam, tapi demi dipeupenting kepentingan penjajah di Aceh nyan. Biadab hana. Biadab. Hana ureuëng nyang na jaminan tamong syurga kecuali Nabi. Tapi geutanyoe sabe mencari kebenaran, mencari kebenaran. Nyang tapeugah nyoe kebenaran bansa Aceh. Kebenaran Islam di Aceh. Kebenaran tanoh indatu di Aceh nyan. Uroe nyoe le that propaganda nyang teujadi di Aceh nyan. Barokon meutaturi dan sigam nyan. Gara-gara dipeubloe peujuangan, dipeubloe nan wali, dipeubloe bendera peujuangan, uroe nyoe jih ka kaya raya. Ka angkuh, ka sombong, congkak. Baca surah Al-Baqarah ayat 128, peue bunyi jih? Jangan memaling mukamu dari manusia karena sombong. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membangga-banggakan diri. Tetapi peue nyang dipeulaku lé lamiet-lamiet Jawa uroe nyoe, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu bupati, kan cukup sombong, angkuh jih kan. Baca surah Al-Baqarah ayat 128, meunyoe salah neutrom lôn. Biadab hana. Dipiep darah bansa tapi jimeurasa bangga. Nyoe contoh empat bak foto. Jadi poin jih, karena lôn hana lôn peugah nyan spesifik tentang ureuëng, sabab keu level lôn jak peugah-peugah tentang ureuëng lôn. Tapi nyang lôn peugah nyoe pendidikan prinsip perjuangan, akidah perjuangan dan tanggung jawab perjuangan. Meunan ilée tetap seumangat dan istiqamah, geutanyoe wajib mawas diri dalam bahasa Melayu. Be carefully, my brother. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih Teungku Agam, lôn rasa clear dan peue nyang neupeusampoe, meunan keuh perjalanan Aceh Merdeka sampoe uroe nyoe gét that jai sepak terjang dan harôh tabeuhati-hati droe ateueh. Karena geutanyoe kon sidroe dan meukait ngon syedara geutanyoe nyang peujak Aceh Merdeka di dalam nanggroe idéh. Nyan meuefek banmandum. Antara droeneuh di luwa dan kamoe di dalam, ureuëng nyoe meusipreuk ban saboh donya, nyan bagaikan saboh ranté komando peujuangan nyang hana jeuet tapeupisah dan hana jeuet tapeukeurabée ngon peureuté nyang meulimbot-limbot ngon misionaris Pancasila. Jadi nyoe peunteng tapeugah bak rakyat Aceh supaya rakyat geutanyoe muphom. Karab na reutôh droe ureuëng nyoe supaya geuteuoh cara timang dan cara kalon pakiban keureuja-keureuja Aceh Merdeka dan pakiban musoh dikeureuja cit, jipeutabeue, jipeubiyeu dan jibaleuet geutanyoe. Maka bagi geutanyoe nyan harôh na seumangat bak droe teuh, seumangat tabeujuang, seumangat takeureuja, seumangat tapeugah haba, seumangat dalam takalon peujuangan politik Aceh Merdeka nyoe, dan seumangat bak takalon teuh rakan nyang peubinasa peujuangan geutanyoe, teuh rakan nyang peutabeue peujuangan geutanyoe. Lôn habéh lôn pike, keu Teungku Syeki tasipil foto nyoe ngon saboh HP Evercross geuh meubalek kiblat peujuangan. Nyan inan lôn han ék lôn pike nyan. Sangkira geulakée bak tanyoe saboh HP pih tajok cit kan. Bék sampai gara-gara saboh HP meubalek peujuangan Aceh Merdeka. Keupada para tokoh peujuangan Aceh Merdeka ka lheueh takalon. Riwayat meubalek abéh meubalek nakeuh riwayat Teungku Daud Beureueh. Nyan abéh meubalek nyan. Karena pakon hana defend dikheun, hana soe proteksi, hana soe lindong geuh, hana soe naseuhat geuh, maka rhot lagée nyan. Jadi akan ukeue takalon teuh untông reugoe habitat geutanyoe untuk tameungon dan tameurakan. Ék nan ilée bak lôn, Teungku Fajri na tambahan bak droeneuh, silakan Yang Mulia neubuka mik. Watée dan teumpat lôn tuan silakan. Bak lôn na Bio, lheueh nyan lôn trôn laju Bang Bio beuh. Nyoe watée pih hana sanggob lé lôn gapoh dua kah? Gét, silakan Teungku Rip Bio. Oh. Bak lôn meunoe Teungku Fajri kan. Apabila na dikeluarkan video watée neupeugah buron akan disahkan nyang soe dilakukan deungon peugét referendum di Aceh, nyan apabila na teubiet video untuk neuurangkai balek, neupeugét video laén saboh. Meunyoe hana hanjeuet tapeugét pak, ilôn hanjeuet peue pusu, meunyoe hanjeuet teumimba bék su budé ngon pusu keu pusu Syeki. Nyan ban. Nyan cuak pusu, lonte politik di Aceh nyang paleng rayeuk keu Syeki. Haram jadah nyan. Nyan cara haba kasa. Apabila na teubiet video rekaman nyang droeneuh ék bak grup Syeki, enteuk neupeugét video laén saboh. Deungon tiel beupah, bék sampai nyang droeneuh jak bak kantô PBB bak ngon dua Teungku Anis nyan hana yum. Nyoe media sosial, kon sidroe ureuëng nonton. Lagée nyan lagée bak lôn. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah dan bak rakan-rakan laén, terima kasih Bang Bio dan rakan-rakan laén. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullah. Gét Teungku Red Bull. Silakan Teungku Fajri. Nyoe watée droeneuh. Jroh, lôn hana teunambong lé daripada lôn, tapi sabe-sabe nyang lôn peugah nakeuh, setiap ureuëng nyang peubuet buet peujuangan untuk Aceh Merdeka, geutanyoe sabe-sabe tabi dukungan untuk ureuëng nyan, sama ada di luwa nanggroe atawa di dalam nanggroe disinan. Peulom uroe nyoe takalon di dalam nanggroe disinan hana meusidroe pih ureuëng nyang mampu peubuet buet peujuangan di sinoe. Jadi, asai na ureuëng nyang peugah droe peubuet buet peujuangan, sabe tabi dukungan sampoe deuh takalon ureuëng nyan hana lé geupeubuet buet peujuangan. Meunyoe lôn bi dukungan keu Teungku Syekhi bunoe untuk peumeurdeka nanggroe, untuk peubuet buet di dalam nanggroe disinan, dan watée lôn kalon teuma nyang bahwa gobnyan hana geupeubuet buet peujuangan, baru hana lé tabi dukungan keu gobnyan. Lheueh nyan tipe teuk, bunoe ka lheueh lôn peujeulaih peukara referendum. Watée lheueh Timor Timur merdeka dari Indonesia, disinan di Indonesia ka dipeugadôh narit referendum. Meumakna undang-undang referendum di Indonesia nyan hana lé, ka ipeugadôh lé DPR supaya bék na nanggroe-nanggroe laén jak peugah peukara-peukara referendum. Jadi adak barangkapeue pih tapeugah uroe nyoe, meunyoe meunurot Indonesia, watée tapeugah peukara referendum, hana jeuet jiteurimong lé Indonesia. Nah, tapi dari lôn nyang mantong. Teungku Fajri, jeuet neupeutrang bacut peue teuma haba nyang droeneuh meurumpok ngon wakil misionaris Teungku Pancasila uroe nyan di Kuala Lumpur, jeuet neupeutrang bacut supaya 800 ureuëng deungoe nyoe muphom. Silakan, Yang Mulia. Deungon Teungku misionaris Pancasila nyang teuh. Nyang bak foto nyoe. Oke, nyoe bèk lé malam nyoe, padahai lôn tamong keunoe untuk lôn jak peugah haba, sabab na rakan-rakan neutamong lam komen lôn, neutamong lam komen lôn, ka tiep-tiep uroe nyoe malam nyoe ka padum jeuem geutanyoe tapeugah haba untuk tamupake dari keudroe-droe. Nyoe meunyoe na bin di dalam nyoe, na Jawa di dalam nyoe, na musoh di dalam nyoe, ipok-pok jaroe malam nyoe. Sabab geutanyoe ka tamupake dari keudroe-droe. Tapi nyang lôn peugah, watée lôn jak meurumpok ngon teungku nyan, hana geubi dukungan untuk peugét Aceh Merdeka keu geutanyoe. Nyan, meunyoe neutanyong lé droeneuh, gamba nyang neuboh disinoe bak komal nyoe Teungku Bio. Nyan, jadi, uroe nyoe, kiban tapeugah, na ureuëng peugah bak lôn bak watée nyan, watée lôn woe Malaya, "Teungku Fajri, neujak meurumpok teungku nyoe siat, gobnyan geubi dukungan." Soe nyang pakat jak nyan, Teungku Fajri? Nyang pakat jak nyan jeuet neuseubut nan, nyan peureulée taselidiki peue teuma ureuëng nyan tugaih lam RI. Nyan peunteng that-that, Teungku Fajri. Kan, jadi bèk lé nyoe, bunoe ka tapeugah peukara Teungku Syeki, bèk lé nyoe ka tapeugah peukara nyoe teuma Teungku Bio. Jadi lôn kira, nyan ka pajan sithon nyang ka lheueh hana teuingat soe nyang pakat lôn, sabab lôn na lôn deungoe bahwa ureuëng nyan geupeugah bak lôn, Teungku Fajri, nyoe teungku nyoe geubi dukungan keu geutanyoe untuk Aceh Merdeka. Jak tajak, jak tapeugah haba ngon gobnyan. Meunyoe geutem peugah peukara Aceh Merdeka, rupa jih watée trok keunan, ka hana galak nyang keu Aceh Merdeka, nyan ata dalam gamba nyoe lah. Ya, jadi geutanyoe kiban lah. Uroe nyoe ci tapeugah, peue nan, tujuan geutanyoe tapeugah ci tapeugah keu musoh mantong. Bèk that tapeugah sari keudroe-droe teuh nyang na meutamah musoh sari keudroe-droe. Neukalon ureuëng nyang ikhlas peubuet-buet peujuangan, neumeungon ngon ureuëng nyan, neupeugah haba ngon ureuëng nyan, kiban meunyoe atôk pasé kheun, peue nan, budé nyan bèk tatuju bak droe teuh, tatuju keudeh bak musoh uroe nyoe, supaya geutanyoe jeuet tapeusaboh droe untuk talawan Indonesia nyan. Lagèe nyan mantong dari lôn, bacut, Teungku Bio. Bacut Teungku Fajri. Ureuëng, Teungku Fajri nyang mulia, Teungku Fajri, Teungku Hanif nyan cukup rayeuk ka nan di Aceh. Peulom ka lheueh neuterobos lam gedung PBB, ka lheueh neumé visi misi inan, ka lheueh neuutarakan teuntang Aceh. Jadi, droeneuh kamoe harap Teungku Fajri, nyan ata masalah Teungku Syeki, hana peue that neurespon lé, bèk neuseubut-seubut lé. Seumaken neuseubut, seumaken rayeuk. Jadi, ulôn harap, nyoe meunyoe na permasalahan nyoe, selesaikan di belakang layar, bèk lé bak nyoe, bak komal. Terima kasih, Teungku Fajri. Bèk lé bacut Ali Maulana. Oke, Ureuëng nyang pakat droeneuh meurumpok misionaris Pancasila nyoe, lheueh nyan, bahwa Teungku misionaris nyoe han geutem dukong keureuja ASNLF, Aceh Merdeka nyang ka geupeujak di luwa. Pakriban respon daripada ureuëng nyang pakat nyan, nyang peuyakin droeneuh bahwa Teungku nyoe jeuet geupo bla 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 dan geudukong geutanyoe? Pakriban respon dari rakan nyan? Nan teumanyong sigoe treuk Teungku Fajri, silakan. Bèk lé jroh Teungku Bio, phon-phon keuneuk tapeugah peukara. Tiba-tiba pakon ka gadôh judul nyang meunoe, seubeutôi jih. Watèe tajak meurumpok Teungku nyoe uroe nyan, ureuëng nyang ureuëng teupeue bahwa gobnyan geubi dukungan keu peujuangan Aceh Merdeka. Jadi, meunyoe geutanyoe hana lom tameurumpok, geutanyoe hana lom tateupeue. Jadi, meunurot ureuëng nyang pakat lôn, kon sidroe lôn jak uroe nyan. Padum peuet droe, aléh limong droe. Ya, jadi, meunurot ureuëng nyang teupeue, silapeh nyang bahwa gobnyan geubi peujuangan, geubi dukungan untuk peujuangan Aceh Merdeka. Ya, tapi, seubab takeuneuk jak, takeuneuk peupasti bak gobnyan peue beutôi Teungku nyoe geubi dukungan keu geutanyoe. Jadi, seubab nyan keuh geutanyoe tajak peuet droe atawa nam droe malam nyan untuk tajak meurumpok ureuëng nyan. Padahai seubeutôi jih ureuëng nyan diundang lé Anwar Ibrahim untuk sibagoe jamé Anwar Ibrahim watèe geujak pih bak watèe nyan. Kon sidroe geuh, kadang cit na meu-200 droe geuh bak watèe nyan geujak. Dijok teumpat-teumpat lom padum-padum malam, dijok banglo lom untuk tinggai ureuëng nyan lé Anwar Ibrahim. Tapi seubab nyan keuh, watèe tajak nyang meurumpok nyan, barô tateupeue, tapi na ureuëng peugah nyang bahwa gobnyan geudukong Aceh Merdeka, rupa jih hana. Jadi ka tateupeue gobnyan hana geudukong Aceh Merdeka, ka tapeuseungab droe teuh, hana lé tapeugah haba, hana lé tajih peugah hubungan ngon gobnyan. Lôn kira lagèe nyan. Jadi kan, lôn rasa, peukara nyoe sang bèk neuceurita lé. Pakon peugah, nyan diutus lé awaknyan ureuëng memang yue peugöt propaganda awaknyan memang untuk ineuk peunyata bak droeneuh bahwa gobnyan hana geudukong peujuangan Aceh Merdeka. Bah geuseumiké lé bansa Aceh uroe nyoe, dum ulama mantong hana geudukong peujuangan Aceh Merdeka. Nyoe tujuan awaknyan beuneupeue. Jadi, uroe nyoe meunyoe tabuka tanyoe nyoe meutamah parah lôn Teungku Bio. Meunan Bio. Lanjut. Göt, lôn kira nyan kon rahsia peujuangan. Tôp mic lé Esri, ka na ureuëng telepon. Oma bak lôn ka ureuëng telepon. Göt, Teungku Fajri, lôn rasa droeneuh waspada mantong ngon ureuëng nyang pakat jak meurumpok nyan. Nyan mantong, karena nyan tali barôh jih, taloe idong jih inan. Jadi, waspada mantong. Meunan Teungku Fajri. Ngon droeneuh cit nyan, lam grup droeneuh cit ureuëng nyan. Partai Po Wali nyang keu nyan awak pakat. Kan pané kon, pasti na laén. Nyan han mungken. Hana. Ureuëng tanyoe cit, ureuëng Aceh, ureuëng Malaya cit, ureuëng Ka beutôi, tapi kan si partai han mungken jak pakat, di jih ubeut that. Pasti na laén nyang rayeuk-rayeuk di ateueh nyan. Nyang keuban keuneuk peucaruh ureuëng tanyoe nyang keuban. Nyan tok-tok nyang ineuk peunyata bahwa bak Teungku Fajri ureuëng nyoe hana geudukong Aceh Merdeka. Nyang yue keu awaknyan na. Hang patéh Teungku Bio, dah peugah hang patéh. Babi nang di Abu. Oh, ma, kop jra-jra tu. Kiban Teungku Pasé? Ka rhot agoe, Teungku Agam pih ka rhot agoe. Jadi, bèk lé. Teungku Bio dan rakan-rakan laén. Teungku Ri. Jai that ureueng telepon rot likot Teungku Fajri, berarti taturi teuh akhai ukheue nyang penghalang perjuangan Aceh Merdeka, berarti ka deuh takalon kan? Berarti biet-biet nyan bèk tapakat lé lam Aceh Merdeka, meunan mantong meunyoe bak lôn Teungku Fajri. Peue jak labu droen lam kubang lé awak nyan. Ka Teungku Bio. Jadi, ureueng lé Teungku Fajri geutamong nyan geujak keunan mangat geuteupeue cit. Nyan tujuan Teungku Fajri. Jadi, betul. Hana geutamong, lanjut Teungku Fajri. Ya, hai, nyang keu nyoe ka lheueh tapeugah nyoe keujadian jih ata thon ka lheueh. Sebab na ureueng peugah, Teungku Fajri tak ada peugah hubungan dengan Teungku nyoe, gaya sidroe ulama rayeuk that-that, geubri dukungan keu Aceh Merdeka. Lheueh nyan, tapike hai, kadang cit nyang beutôi-beutôi geubri dukungan keu ureueng Aceh Merdeka. Tapi watèe tajak keunan, kadang ka lheueh tadeungoe keudroe teuh langsong bahwa gaya hana geubri dukungan keu Aceh Merdeka. Teungku Bio. Ya, jadi, mungkin lagèe nyan, bèk lé nyoe tamu jeuet. Jadi, meunoe lah, lôn pih ka mulai gabuk nyoe, keu ureueng droeneuh, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah banmandum. Nyoe hana meukeusud lôn jak bela-bela ureueng nyang hana galak keu Aceh Merdeka atawa kiban, tapi meukeusud lôn, uroe nyoe ubena ureueng Aceh nyang jeuet tapeusaboh, nyang jeuet tabi dukungan asai ureueng nyan geupeugah peujuangan Aceh Merdeka, Teungku Fajri. Ka lheueh tapeusaboh ureueng Aceh Merdeka di Malaya, tapi jireuloh lom lé peureuté-peureuté ureueng nyan. Nyoe ukeue tapeusaboh lom, jireuloh lom, meunan man. Hai, maksud jih ka lagèe nyan Teungku Bio, tapi meunyo tapeugah peukara nyoe hana habéh-habéh, ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe padum jeuem ka, karab 5 jeuem ka nyoe, uroe nyoe gadoh tapeugah tadi keudroe-droe. Padahai 5 jeuem meunyo tapeugah keu musoh, dik na laba ka geutanyoe. Tapi nyang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, ka tôp mic lé Muhammad Teungku Fajri deungoe peugah bah. Ya, jadi lôn pih dari likot nyoe hana putôh-putôh ureueng-ureueng telepon. Ka jeuet lah meunyo lagèe nyan, insya Allah, lôn meuhaba lom deungon ureueng droeneuh laén watèe. Terima kasih, beurayeuk that.